yn cymunedau i ni nabod pob un, maen nhw'n nabod ni, teuluodd ni nhw. Mae'n swydd ardderchog, mae'n rhaid ni gofio bod angen role models. Pam nes i ddechrau fel Diffoddwr Tân, nes i newid lot fel person, mwy hyderus. Mae'r brigad tân yn helpu fi bod yn person gwell, a mae'n nice hefyd bod pobl yn parchu'r swydd hefyd. Mae'r Gwasanaeth Tân wedi helpu fi lot, gan fi ddim byd ond cymoliaeth mawr i'r bobl tân. An average day in the RDS role doesn't exist. Does na ddim fath peth a diwrnod arferol, gewch chi challenge wahanol bob dydd. Mae wedi rhoi gwybodaeth i fi am bwyty diogelwch yn y cartre a hefyd bod y Gwasanaeth Tân ddim ond yn dod mas amser mae tân yn y tŷ a pethau fel ni, mae nhw yn helpu i osgoi hynna i ddigwydd. Oedd y hyfforddiant yn ofnadwy o tuff. Wedi pwysio fi i limis, do'n i byth yn meddwl swn i'n mynd at, ond swn i'n mynd yn dol fori yn edo eto. Pam i ni fel diffoddwyr a'r criw yn dod nôl, i ni'n teimlo, nethon ni rhywbeth fyna i helpu'r teulu na. Sa'n gweud bod fi'n dal iawn, ond dwi'n credu bod fi biti 10 trodfedd pan dwi'n cerdded biti lle wedyn am wythnos edwy.